and about one. Hashtag SCN We have Chicago with us too. We have Australia with us here today too. If you are here from outside of Japan, please come and say hi. And I can give you a shout out. Take lots of pictures, make lots of video. We have the hashtags SC and streaming. The usual hashtags you can use on your favorite
ーマイなんですが、りょうちゃんというキャラクターがいるんですね。昔からソースでできたシューマイの豆乳さん、素晴らしい。これながらのシューマイっていうのをですね、販売しています。その中にりょうちゃん、今日大切に持ってきてくれる。なので、もちろんスパイライトのお弁当箱だったり、ポーチだったりもほんの少しですが持ってきてくれました。なので、シューマイ弁当に合わせてそしてうんうん。